Kardom, ban lapen black magic. Lasi nangtum an seme arjulongpo isi ban. Lasi ban pu ke pilo itum along ne, itum Karbi along ke ban ke kaki seme chethangpik alam lo lapen non pu seme itum along, Karbi Anglong along ke itum along ke, ban pen itum along kachelo pen seme pen an seme apran dam dam seme itum arjulonglo, lahan seme dopik lasi. Lahan itum English pen kepudam abang ke black magic pusi pulo mati di. Lasi songbong pen seme itum along lahan ke black magic pusi itum English pen pulo bon seme itum along laso ban ahormu abang pini bedak kachinine abang ke lalo. Mane ke itum dak kachinine abang ke lalo. Itum kaike seme ko-an itum a-history pen, itum aklong pen seme itum Karbi Anglong, ko-an itum Karbi itum history pen seme support abang vangbom, vangbom, vangbom si non pu seme itum along ban abang jun-e lasi support abang itum along ban kachelo pen seme pen an seme itum Karbi Anglong ke apran kedam atum si dopiklo. Lasi lason athaksi pen an seme damlo si so aphuthak seme pini so video along abang ke chethan abang ke itum scientific pen chini lapen ke ban ahormu ahokpet dovek ma mate, kedo binong lo mate kopilo. Lasi itum along to science pen chini abang lasi laso video abang ke kecheng kejut an seme nangpajutdun thorno kelang seme lasi itum dak chethan pame nang jongsi itum kecheng kejut an langle pute mane misunderstanding dokokpo mane asapso kachini dokok pen lason pusi kelang pajut thor lang atum ajal comment nangpidun seme nangpinon lasi ne mane own perspective pen dak kethan kali isi research pensi itum dak abang chinine mane ke itum along, black magic pu itum world along seme black magic pu ahormu kachethang do lapen ke itum along, ban ahormu lasi ban ahormu ahokpet dovek ma mate kethek kere dovek ma mate itum ke koyam tap ma lasi songbong seme a video le pangcheng thu nangpi. Si, ban ahormu abang ke itum kaike seme chethan ver itum bihek pen arjulongpo lapen ke itum along ephi uphi atum pen ba itum arjulonglo. Mane black magic pu itum along, history along seme itum along black magic abang ke dolo. Lasi lason athaksi ne seme, ne menchi ahut pulo abang ne thanlo, nephi nephu atum seme laso atum seme mane ne menchi ahut pu seme, ban kelo pensi mane apran damjuilo pusi laso pen seme chethanlo lasi lachot kelang adung arai seme thenlonglo mane ban kelo pen kethi atum seme ajahak abang ke, pine son kelo dodo ho mane sonlo, nani kethero phu thaplut ho, nani kephak arme thaplut ho, phak anu thaplut ho, lason seme pen an seme karjulong dolo pen ke video seme thenlong longlo, la video Facebook along seme kepost dodo hedi mane, lason kelo non het jong seme thenlong do, lasi laso aphuthak seme ne mane laso curiosity do, lapen ke kachini kangtung an di bor-ipik anlo mane, ahokpet magic pu ahormu dovek ma ho pi ani, laso apot seme ne seme kachini kangtung seme lasi nangtum an seme chini rap pen nang si pini so video along abang ke kasemarlo. Lasi, lason athaksi ne son athak seme curiosity kedo kangtung atum do tahai, mane kachini kangtung atum seme do tahai lasi. Laso kachini kangtung along seme itum pini so video along abang ke itum chini rap pen nang isi itum logical thinking lapen critical thinking mele itum along dak chini amak. Si according to science, lasi science pen itum chini amak, kaike seme dak science chethan mer si itum science pen lang dip te so apot abang itum lang nam detji lasi itum science si itum dak abang langpo. Lasi dak abang itum dak chini amak isi, scientific. Lasi scientific pen itum dak chini nangpo. Lasi scientific pen itum dak scientific pen ateng mole son toklo. Whether black magics exist is a matter of belief and cultural context, with no scientific evidence to support its existence as a real supernatural phenomenon. Lasi dak seme tokdaklo, lasi dak seme alangtum ketok ateng pute scientific pen alangtum research kuri jam ke evidence longle si pu. Athe evidence longle, a-proof longle. Laso black magic pu ahormu dovek pu ke latum along ke ave pusi pulo science atum pen ke. Lasi so apot aphuthak kopi pusi itum science atum kepu kopi pisi itum along dak kedolo. Lasi lahai an non lachot kelang atum arlo chini nang. Example of anti-superstitions law. Example itum along superstitions ta law do itum India along, especially ke itum along India along si mainly ke itum along ka-belief atum do laso ahormu ke, non only dak chot kali, Central India along ta lo. Lapen, India along chot pu alam kali bon seme kaprek prek along seme, so ahormu abang ka-belief do, kabisas dolo. Lasi songbong seme itum dak mainly abang itum India along si itum dak. Isi lake India pen a-law pen seme isi harmful, pini a-belief pulo mane monit aphan ekdom ban kelo pensi mane pathilot ho, paphoset ho, lasonsi mane dopik itum lasi a-law seme itum along India along ke itum along, alternative explanations dolang, alternative explanations along ta many people who believe in black magics attributes events to it that could be explained by natural causes, psychological factors or coincidence. Lasi alternative explanations ateng pen pute lahai ke coincidence pen mane ke son, phorok mane keso cholonglok ta ho, mane lason akeso longlok pen seme me-un-edet ta thek, mane isi angthek seme longledet ta ho, lason pen seme Laso ahormu abang ke di mane unexpectedly pen dokokpo, monit atum abang koyam lok titi jo. Lason system sitame do pusi alang sitame kipu am sitame do, lasi lake ne keningje pu alam kali, just dak research tong atengsi ne pini abang than chot ne mena un pen alternative explanations ateng pen te lasonsi thanlo dak concept la black magic concept atum deeply damlo superstitions pusi pulo, superstitions yang teman si chinipo. Superstitions mane pilo, superstitions mane itum along mane without proof, itum along without proof ka-believe dam aphansi itum along superstitions pulo. Example non lason bhut do pu ta ho, lason do ta ho, ma theklongle pin pen imagination lason do ta ho, lason aphan ke itum along superstitions pulo. Lasi lason superstitions atum sitame mane superstitions ka-believe dam sitame kelang, English atum sitame ko-an sitame a-book keselam do, laso aphuthak sitame atum sitame hoso pen sitame mane penang ahormu laso pu kachethan do, lasi laso book sitame itum chini ma. Alangtum book tok dolang ke The Book of Ceremonial Magic pulo, 1911 si laso abang keselamlo, ceremonial magic tame si ban kelo mate black magic ahormu, dark energy pu hedi lason aphansi, laso apot abangsi atum abang a-book abang ke Robert M. Place 2009 ahut alang sitame book toklo, laso ta Magic and Alchemy, Alchemy si pulo lapen ke White Magic pu. Isi along black magic lapen white magic do. Lasi white magic ke pilo te white magic ke isi non lason abang aphan ban lolo pulote laso apot abang ke mane monit atum ban thanpet nang ho, lason tame dodun le di, lason ke white magic pusi pulo English pen ke. Lasi la duita apot sitame alang Robert M sitame toklo 2009 si laso books abang alang sitame tok. Lasi voodoo pu English pen pudam abang lalo, voodoo abang la, lason lo Central India atum la le film along tame theklong longpo di, serial along sitame la putula dopo la ingprim pen pum plot plot po, lason papho set ti dodun le di, la ingprim pen pum plot plot ti, lason sitame voodoo si English. 2022 ahut dak Russia pen Ukraine war along pangcheng ke 2022 si pangchenglo. Laso ahut pen sitame alangtum Russia state media atum accuse dam, mane kipu dam ateng pulote Ukraine atum si Russian black magic kekuri pusi. Lapen army atum pen an sitame papho set ke laso apot ke latum black magic si kekuri pusi, ban si kelo pusi. Alangtum sitame pachethang do laso apot sitame. Si alangtum a magic ave abang proof pudamde pusi pubon sitame la, especially la ban mate la black magic aphan abang ave pusi alangtum sitame si dak proof dam scientific pen ateng pulote. Itum along a religion chot kali, kaprek kaprek religion along sitame black magic kedo, mane ban kedo. Lasi laso ban along lalo, itum along ke magic is Islam, magic in ancient Egypt, lapen ke magic in ancient Greece ta do, lapen ke magic in ancient Rome. Scientist atum, komat scientist atum lo laso apot ka-believe damde ke, lasi si black magic mate lason ahormu abang latum kabisas damde mane ban pu ahormu abang ke Albert Einstein, Richard Feynman, Carl Sagan, lapen ke Stephen Hawking, lapen ke Neil deGrasse Tyson. Lasi first lo lake Albert Einstein, Albert Einstein ta believe lo, me chinipo Stephen Hawking scientist ke chomrong bisas se abang lo, lata bisas se lo, isi alangtum evidence longle si pulo, lalo. Lasi non dak than an sitame isi evidence ateng pen si ne abang kethan damlo, ajat lo mane ke scientific pen kelang dam ateng pulote doma mate ave ma pusi. Science pen kelang dam ateng pulote isi black magic mane ban ke ave pusi pulo, monit atum kabisas tap pusi pulo, dak ke an evidence abang non pu sitame proof longle, ajat radar detection sitame longle pusi pu. Athe example kosonsi mane connection dam unpo pi hedi lason ya system damlo, lalo, lasi isi perspective abang lalo. Lasi logical mane critical thinking pen matha dam pulote lasonsi matha damlo mane ke kosonsi mane ru dampo ajatpo lason bonsitame laso aphuthak abang penan sitame kachedonde atum do-i athe ne sitame chinilo, athe kepho vekvek atum abang ke lake believe si un-elo athe mane. Isi mane monit atum own belief do hadak abang ke, lasi kaduk atum sitame mane kepho atum sitame do-olo lason pen sitame bonsitame alangtum sitame own belief do lake own perspective pen. Lasi ne dak kelang dam ateng pulote lake isi scientific pensi kachini dam, alangtum research kuri dam ateng pen isi lake critical thinking, mane own perspective do re monit atum ka-believe hedi, lasi lalo. Lasi lapen ka-believe dam do thailo scientific way pen lang dam pulote isi scientific knowledge, lack of scientific knowledge ajoine pen sitame itum along problem sitame do, lasi jongsi scientific lut dam chok an pulote dak sitame a problem a chini damji asapsup sitame lalo. Lasi ne mena ning kiri pen kipu kali lake, just isi evidence pensi kipu lalo. Lasi penan atum abang ke nangli kopisi son ningjelo mo son tho son tho pu me kaningje atum do thai bonsitame laso abang ke isi lake ne le kaningje kali scientific research ateng pensi dak pen ne dak isi critical thinking lalo. Lasi nangtum an sitame kopisi nangtum kematha ma laso ahormu abang, mane nangtum bisas ma me bisas se ma sitame comment along sitame pachinidun non. Lalote ne sitame check po pen theklongpo nangtum kopisi mane nangtum ning matha ma laso ahormu abang sitame nangtum kaike sitame ko-an ne pen sitame sop matha bom abang lalo. Lasi nangtum kaprek kaprek video kosonsi monit atum keman cheng ma ajat ma sitame nangtum line te dak description do-i lapen ke link along sitame nangtum theklongji. Lasi pini video bai la-an si chethan chotpo, lasi nangtum an seme comment nang pachini non. Lasi pini video bai la-an helo. Kardom.